Apa yang terjadi dekat rumah? Oh, kalau tak tahu ayat ini, memang habislah anak itu. Tapi bila tahu ayat ini, dikatakan kan, bal sawwalat lakum anfusukum amran. Ayah kena menjelaskan apa sebetulnya yang terjadi pada anak itu, supaya anak itu belajar tentang kesalahan. Kesalahannya adalah kamu follow dorongan jiwa kamu, bahwa benda itu kamu anggap bagus, tapi sebetulnya tak bagus. Dijelaskan dulu. Bal sawwalat lakum anfusukum amra. Ini kecerdasan lisan seorang ayah ketika menjelaskan kepada anak. Nah, yang saya tahu, jiwa kamu, nafsu kamu mendorong kamu untuk melakukan perkara buruk itu. Jadi anak itu, oh nafsuku, oh aku baru tahu gitu. Jadi diajarkan kesalahan. Baru yang kedua, fasabrun jamil. Secara kejiwaan, ayah ini hebat. Dia mengatakan, tapi jiwa ayah memilih untuk bersabar atas perangai engkau. Oke, maka dijelaskanlah tentang masalah jiwa, tentang kesabaran. Oke, tentang sabar. Sabar itu pilihan. Jadi bagaimana kita boleh menjelaskan sabar itu kepada anak, bukan melalui kata-kata, tapi melalui perbuatan kita. Sabarnya ayahku, dia tak pukul aku, dia tak usir aku, dia tak cela aku, dia tak sumpah aku. Maknanya anak belajar tentang perangai ayat dia yang sudah belajar Al-Quran itu. Jadi anak nanti boleh bawa Quran lebih jauh. Dia bangga Quran itu ketika dipelajari ayahnya, bahwa ayah boleh menjelaskan kesabaran bukan dengan lisan, sabar yang kau tak, tapi ayahnya yang memilih untuk sabar. Fasabrun jamil. Baru secara hati ayah itu serah kepada Allah. Disinilah berlaku tawakal. Wallahul musta'an ala ma tasifun. Dalam hal ini ayah minta tolong je sama Allah. Semoga Allah singkap rahasia yang sebenar. Ayah tak perlu menelusuri kesalahanmu, tetapi Allah yang tahu. Pasti Allah akan tunjukkan. Sepandai-pandai engkau menyimpan bangkai, tetap akan tercium juga. Sepandai-pandai tupai melompat, pasti dia akan jatuh juga. Terfikir dia nanti itu. Nah, ini cara kita merecall. Ketika anak-anak lelaki kita, saya katakan lelaki khususnya ya, juga anak perempuan juga, melakukan satu kesalahan besar dalam hidupnya, dan itu berimplikasi kat kita, maka kita kena recall ayat ini. Jadi kita pastikan situasi kita sedang apa, itu cara merecall. Kalau tak ada situasi, macam mana nak recall? Makanya jangan damai-damai je hidup itu. Kena ada masalah supaya lebih kukuh ayat Quran itu di recall. Jadi akhirnya tidak ada rasa macam, ya Allah kenapa kau uji aku macam ini? Okay? Sudah tahu jawabannya. Ya Allah, sungguh aku tahu engkau mengujiku supaya aku mengingat ayat-ayatmu. Namun sayangnya aku tak tahu ayat-ayat apa yang aku perlu recall. Karena aku tidak belajar pun ngantuk juga. Oke, begitu. Tapi ini saya rasa sangat applicable, dan ini juga yang saya terapkan dalam kehidupan. Bila ada informasi je, saya dah tenang sama Ustaz tu. Abi, ingat ya, bal sawwalat lakum anfusukum amrun fasabrun jamil wallahu musta'an ala ma tasifun. Bahwa di penghujung kehidupan rumah tangga kita ini, di hujung itu ada kebahagiaan sebetulnya. Maka Nabi Yakub di hujungnya itu, karena kesabarannya, berkumpul semua dengan anak-anaknya, semua anaknya sedar tanpa kekerasan, dan berada di atas singgasana Nabi Yusuf ketika di Mesir. Mau tak seperti itu? Mau. Jadi ini kelebihannya ya, insyaallah ayah dah faham. Ayah tak akan buat pasal-pasal yang kekerasan, tepuk ini, mencela begini. Ayah cuma recall ni je, sambil berdoa kepada Allah. Semoga di hujung keluarga, di kehidupan yang dijalani itu ada kebahagiaan. Setinggi apapun kita mendaki, mesti akan sampai juga destinasi. Di situ kita boleh memandang dunia yang begitu luas terhampa. Disitulah kita tenang rasanya. Oke, insyaallah. Oke, baik. Tak ada soalannya di sini ya. Jadi saya pastikan bila perempuan paham ya, tadabbur itu lihat dulu situasi kita. Sedang dalam mood apa? Jangan cuma tahu mood flight saja. Kena tahu moodnya apa. Ya, kalau tahu mood, ayat mana yang sesuai untuk kita recall. Artinya kalau belajar jangan setakat belajar. Kena paham, kena simpan data itu. Untuk menyimpan data itu kena paham. Ada storage dalam diri kita, namanya sodru. Nah, jangan sampai belajar, balik pulang berterabu.
sangkut dekat pokok ini, sangkut dekat restoran ini, sangkut dekat kedai rujak ini. Tempatkan dulu, baru kita keluar. Okey? Baik. Okey, terima kasih. Baik, sekarang kita masuk pada ulasan yang ke berapa ini? Kedua ya. Selepas Fatin, Kak Hamimah sama Kak Rosna. Kakak di situ ya? Kakak di situ ya? Alhamdulillah. Lihat kan Saza. Yang Pak Aisyah saya tak datang tu. Aisyah. Oh, tak dapat datang? Pernah benda seorang je lah explain tu ya. Saya bayar tak boleh tulis semua. Janji bunyi tu partner tak ada. Baru je lah yang duduk. Baru tinggal. Saya sikit. Ya. Saya nak sama. Nangis dia dah ada nampak lagi. Sini mana? Ini tak payah kan? Nanti pada safari Quran itu banyak hadisnya. Saya bukan ini. Kawan tak ada. Dia pakai strategi dah dapat ni benda. Dia yang buat kerja. Ustaz akan bunyi. Asal bunyi je. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih bagi peluang Ustazah. Sebenarnya saya pun baru juga join, jadi macam saya budak baru belajar tapi tua juga. Budak tua baru belajar. Budak tua belajar. Ya. Okey, kami diberi tugasan tajsid. Mula-mula kami bagi definisi tajsid itu mensinergikan antara ayat-ayat Quran dengan fakta alam ufuqiyah. Alam ufuqiyah ni alam semesta yang besar, dan alam nafsiyah. Alam nafsiyah ni alam diri kita, sehingga menimbulkan nilai kebenaran Quran. Dan akhirnya Quran diyakini sebagai kitab rujukan sepanjang zaman. Jadi maksudnya kita jasadkan ayat-ayat Quran ke dalam fenomena alam, ataupun dalam alam diri kita, ataupun daripada pelbagai peristiwa di alam semesta dan juga dalam diri kita kepada ayat-ayat Quran. Okey, cara-cara pelaksanaan had tajsid. Mula-mula kita klasifikasikan jenis-jenis objek yang disaksikan. Lepas tu perhatikan fenomena alam ufuqiyah dan nafsiyah, dan kaitkan pelbagai fenomena alam dengan ayat-ayat Quran, dan kemudian jasadkan makna-makna Quran pada fenomena. Okey, kami diberi ayat dua. Saya surah Al-Insyiqaq ayat 16 hingga 17. Itu 16 Arab. Oh ya.
16 ya. Sebab biasa pakai Arab kan? Ya. Sebab nampak 19 kan tu nampak 17. Kebalik. Okey. Okey, auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fala uqsimu bisyafaq wal laili wa ma wasaq wal qamari idza tasaq la tarkabunna tabaqan an tabaq. Okey, yang ni Allah bersumpah, maka aku bersumpah demi cahaya merah di waktu senja dan demi malam dan demi malam dan apa yang menyelubungi dan demi bulan apabila ia menjadi sempurna terang, maknanya purnama lah. Jadi frasa kedua, tak tahu betul salah ni, cuba buat. Frasa kedua, Allah bersumpah menggunakan fenomena alam. Itu fasa 1. Fasa satu Allah bersumpah menggunakan fenomena alam semesta. Maknanya objeknya alam ufuqiyah, alam semesta yang besar lah. Dan frasa kedua, latar kabun tabaqan an tabaq. Allah menyatakan bahawa manusia akan melalui kehidupan peringkat demi peringkat. Okey, ada 2 alam langsung ada 2 alam langsung. Maknanya kalau kat sini kita macam mana kita nak tajsid, kita boleh tengok 2, sama ada daripada alam kepada ayat Quran ataupun daripada ayat Quran kepada alam. Okey. Jadi kat sini nak tengok daripada ayat Quran dulu. Sepatutnya ayat Quran, lepas tu kita cari objek cari yang objek sesuai. Itu nanti kita safari. Kita safarnya. ini objeknya. Ini objeknya. Okey. Oh, boleh tampal tak? Ini sudah selesai perbincangannya. Tampal je. Okey, boleh jelaskan Pegang sebentar. macam ni je lah. Okey, boleh kan? Tak apa, saya pegang, jelaskan. Okey. Okey. Bagi blaster je nanti pun saya boleh jelaskan ini. Sebab nanti buat ulasan lagi kan? Nanti angkat macam tu je. Angkat ke atas saja. Boleh kan? Boleh, insyaAllah. Sayang kalau tak di ini kan, ditampal. Bunda Maria kan suka sangat kan? Orang alam tu harus kita menyaksikan. Sudah tanpa kedir. Ya, dah lurus belum ni? Lurus. Ya? Okey. Sila. Kena kata. Okey. Sila. Ayat Quran tadi ni Bawah. kata, Allah kata, maka aku bersumpah demi cahaya merah di waktu senja ni, cahaya syafa. Ini Malam. lepas tu waktu malam apabila dileputi kegelapan. Walaili wa mawasaq. Walaili wa ma wasaq. Okey. Jadi fenomena ni kita semua merasainya. Kan, kita tak ada seorang pun walaupun bukan Muslim tak merasai benda ni. Jadi maknanya kita nak tak nak memang kita kena terima kebenaran ayat ni. Kan. Lepas tu Allah kata lagi kamu wal qamari idza tasawwa wal qamari idza tasawwa. Purnama terang. Semua ni. Ini kalau ikut sains lah kenapa jadi macam ni. Saya pun tak berapa jugalah nak nanti dia kata. Kalau dia nak jadi purnama macam ni, dia kena ada matahari sini. Lepas tu bumi duduk tengah. Dia mengangkat sini. Dia dalam garis lurus. Garis lurus. Kalau dia duduk bengkok-bengkok, dia maknanya bukan bengkok, bukan garis lurus, mungkin ulang sabit lah. Dia akan garis lurus macam ni baru bulat. Okey, kemudiannya Allah kata latar kabun tabaqan an tabaq. Kita semua akan mengalami semua proses ni. Ini cuma Nabi Adam lah. Kan? Nanti kita akan mengalami semua ni. Tak ada seorang pun yang tak mengalaminya. Sampailah ke sini. Jadi kalau ikut macam
saya tak tahu betul salah. Dari ayat ni kita boleh nampak satu penyiasatan, satu lagi sumpah Allah. Jadi kalau ikut Allah bersumpah kan, kalau maksud sumpah, kalau macam dari cek dalam Dewan Bahasa, menggunakan sumpah tu untuk menyatakan benda tu benar. Jadi kita sanggup bersumpah lah. Kalau ikut Islam, kita bersumpah menggunakan nama Allah atau sifatnya. Tapi kalau Allah bersumpah, dia akan menggunakan makhluk-makhluknya untuk menyatakan keagungannya, kebesarannya. Dan juga kalau sesuatu yang Allah gunakan untuk bersumpah tu menunjukkan benda tu adalah sangat penting. Sangat penting. Sangat Kalau penting. tidak diketahui maka akan menjadi bahaya bagi diri sendiri. Contohnya, kalau kat sini dari segi sains, orang yang mula-mula buat kajian adalah orang Islam, orang Islam di Spanyol, Ibnu, tak ingat nama dia buatlah ni. Dia kata bila matahari tu dalam 5 hingga 10 degree, dia akan keluar cahaya syafaq. Kemudian dia diseduk oleh orang putih dan dia mengaku jadikan teorinya. teori dia. Biasa itu jangan sekarang pun ada juga. Ya. Lepas tu kira dari sudut fiqh pula, ini adalah penentuan waktu salat. Macam kalau solat asar, bila keluar cahaya ni menandakan waktu solat asar sudah habis. Masuk waktu maghrib. Bila dah habis cahaya ni, dia dah habis waktu maghrib dan masuk waktu isyak. Maknanya itulah kepentingannya. Waktu pagi ada syuruk, gitu kan, berdekatan dengan duha, antara subuh menuju ke duha itu ada syuruk. Nah kalau ini dia pertengahan antara asar menuju maghrib. Jadi waktu-waktu yang apa? Kalau kita tidak hidup pada waktu itu, kita susah tahu membedakan cahaya merah di waktu senja sama cahaya merah di waktu syafaq. Syuruk. Nah kan, hampir mirip. Okey, inilah antara kepentingannya. Maknanya Allah akan menggunakan sesuatu yang sangat penting untuk bersumpah. Okey, saya bertanya kan? Okey. Kalau Aka membuat kronologi sumpahan itu bermula daripada cahaya syafaq, ya cahaya merah di waktu senja, yang berangsur-angsur bila sudah tenggelam, kan ini prosesnya. Bila sudah tenggelam matahari itu, maka malam mulai menjelma. Okey, bila malam sudah menjelma, maka matahari yang tenggelam tadi sebetulnya dia sedang bertugas memberikan cahayanya itu kepada bulan supaya bulan itu boleh memantulkan cahaya matahari. Betul tak? Ya, betul. Dan cahaya bulan di waktu malam itu juga mengalami fasa-fasa kan? Daripada black moon menuju nanti full moon kan? Okey, sampai dari 15. Okey. Bila sudah dari 15 itu kan sudah betul-betul utuh cahaya purnama kan? Okey, ini kan sumpahan tentang fenomena alam semesta yang merupakan anjakan masa kan? Dari masa asar sampai malam,